O, yu kuk jɔlɔf rɛs, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdɛnlɔ de. O, yu kuk jɔlɔf rɛs, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu. Mɔdelɔ. O, yu kuk jɔlɔf rɛs, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdelɔ de. Wɛlkɔm bak, fambul dɛm. If yu jɔs de jɔyn wi, di program we yu de wach na Salon Tɔk we de kam to yu on TDN Africa Media. Yu kin bi pat ɔf di program bay we we yu go sɛn yu tɛks mɛsej to di nɔmba we de sho na di skrin, ɔ yu drɔp yu kɔmɛnt na wi kɔmɛnt sɛkshɔn na YouTube ɔ Facebook. Ɛn nɔ fɔgɛt, wi de beg, as ɔlwez, duya, if yu nɔ sɔbskrayb yet to wi chanɛl, na fɔ it on di sɔbskripshɔn bɔtin naw, so dat yu go de gɛt notifikeshɔn ɛnitɛm dis program ɛn plɛnti pan wi ɔda program dɛm we TDN de bring kam to yu de stat. Wi de go stret to di tɔpik dɛm tide. As fambul dɛm no, PPRC we de in chaj fɔ luk afta di aktivitis ɔf ɔl dɛn pɔlitikal pati dɛm, we na fɔ ɔlso mɔnitɔ aw dɛn de du am ɛn aw dɛn de mek shɔ se dɛn go akɔdin to di lɔz ɔf di land, dɛn pul a prɛs rilis we dɛn bin fɔs rikwɛst to pɔlitikal pati dɛm se dɛn go want fɔ ban rali dyurin dis 2023 ilɛkshɔn. Fɔseka dat, dɛn bin kɔl di pɔlitikal pati dɛm ɛn mek da prɔpozishɔn de. Wi bin de na Fritɔŋ, na di strit ɔf Fritɔŋ yɛstade fɔ sɔm pipul dɛm opinyɔn ɔn dis patikyula mata ya so. Wi tray fɔ aks pipul dɛm wetin dɛn tink if di PPRC se dɛn fɔ ban di rali biznɛs fɔ dis patikyula ilɛkshɔn ya so. Ɛn as wi bin de ɔn da fayndins de, di ripɔt faynali kɔmɔt se dɛn dɔn ɔfishali sayn dat dan de naw. So there's not going to be a rally during this election. Yɛ. Bɔt wetin di pipul dɛm tink ɛn se bɔt dat? Wi de go to wi tɛknikal rum fɔ sɛn dan de to yu so dat yu go si. Stay tuned as yu de wach ɛn yɛri wetin di pipul dɛm se yɛstade kɔnsanin dat. Hello and welcome to TDN Africa Media. Yu kin tɛl fambul dɛm wetin na yu nem, sa? Mi nem na Alfred Timothy Olatunji Ferguson. Oke, yɛs, Mista Ferguson. Yɛs. Akɔdin to a patikyula ripɔt, PPRC dɔn put ban ɔn pɔlitikal pati ralis fɔ dis kɔmin ilɛkshɔn. As a sitizin ɔf di stet, wetin yu tink bɔt dat? A fil se na a vɛri gud aydia fɔ di sefti ɔf ɛvribɔdi na di kɔntri, bikɔs wi dɔn de si bifo pɔlitikal rali de kriet kɔnflikt ɛn sityueshɔn dɛm we de ambɔg ivin sitizin dɛm we nɔ ivin mɔch kɔnsanin to ɛni pɔlitikal pati kɔnflikt ɔ ɔda tin dɛm we de apin. So wi biliv se if dɛn disayd dis tɛm arawnd se nɔ fɔ mek rali, na a vɛri gud aydia, bikɔs i go protɛkt ɛn sev a lɔt ɔf tin dɛm na di kɔntri. I go sev a lɔt ɔf ɔda tin dɛm, bikɔs pipul dɛm kin yuz dis rali as ɔpɔtyuniti fɔ damej pipul dɛm prɔpati, damej ɛn tek layf ɛn du ɔda tin dɛm we nɔ kɔrɛkt. So wi fil se if dɛn disayd dis tɛm arawnd se no rali nɔ fɔ tek ples, na a vɛri gud aydia. Dɛn kin du dɛn rali ɔ dɛn disɛminet dɛn mɛsej tru tɛlivishɔn, redio steshɔn ɛn ɔda platfɔm dɛm de we dɛn kin kampen, bikɔs da rali de na a pɔpɔs fɔ kampen. So dɛn kin yuz da kampen de dan fɔ jɔs go mek shɔ se una rali, una kɔz prɔblɛm. Yu no, na dat mek mi fil se mek dan de na a vɛri gud aydia. Oke. Naw, anɔda tin egen, akɔdin to di PPRC bɔs, na dat na tri pɔlitikal pati dɛm dɔn kwalifay, which is the SLPP, the APC, and that of the NGC. Dɛn se na dɛm nɔmɔ mit di rikwayamɛnt ɔf di PPRC fɔ kɔntɛst na dis ilɛkshɔn. As a sitizin ɔlso, wetin yu tink bɔt dat? Wɛl, mi nɔ tu no mɔch fɔ wetin mek dɛn se dat na dan de mek dɛn kwalifay ɔ mek dɛn nɔ kwalifay. Mi biliv se if ɛni ɔda pati kwalifay, dɛn fɔ gi dɛm di ɔpɔtyuniti fɔ lɛ dɛnsɛf gɛt chans fɔ tek pat na di ilɛkshɔn. Bikɔs ɛvribɔdi na Sierra Leonean, ɛvribɔdi gɛt in chɔys, ɛvribɔdi, so tɛm Nɔto ɔlman go wan de APC, SLPP ɛn NGC. So various ɔda pipul dɛn gɛt ɔda political parties dɛn we dɛn want fɔ sɔpɔt. So if dɛn fɔ gi open playing field, i go bi very necessary if dat pɔsibul. Oke, naw as wi de muv fɔwɔd to di ilɛkshɔn, wetin go bi yu mɛsej to fellow Sierra Leoneans? Na fɔ lɛ wi ɔl kip kul, maynd wetin wi de se to wan anɔda. Lɛ wi nɔ yuz mɛsej dɛn we go damej wisɛf fɔ kampen. Fɔ wi kin stil win pipul dɛn ova fɔ sɔpɔt wi political party by telling dɛn wetin na una yon ideas we una want fɔ gi to pipul dɛn, we una want fɔ kam du bisayd una nɔ fos sɔmbɔdi ɔ ambɔg ɔda pɔsin fɔ se. Hello and welcome. So, lɛk NGC, i kam nɔmɔ yɛstade. What about di ol ol pati dɛn we dɛn bin de, dɛn dɔn diskwalifay dɛn? NGC we kam yɛstade, dɛn dɔn drɔ am, i dɔn kam on board. I nɔ mek sɛns. Yɛs. Lɛ mi se, lɛk, a go se bikɔs NGC, di ed ɔf NGC we na Kandeh Yumkella, Dr. Kandeh Yumkella, bifo i bin de frɔm di SLPP, i kɔmɔt de, i fɔm in yon pati. A tink dɛn de tray fɔ kajol am fɔ lɛ i kam bak na di pati. Na in mek dɛn alaw in yon pati fɔ lɛ i tek pat pan di ilɛkshɔn. A tink na dat mi yon aydia de go. Bɔt if dɛn de du am genuinely, lɛ dɛn jɔs opin ɔp, di pati dɛn kam. Udat kepebul, Gɔd se na in de bikɔm prɛsidɛnt, i go bikɔm prɛsidɛnt. Dɛn if there is any runoff, di smɔl smɔl pati dɛn, usay dɛn fil se dɛn go go, di pati go win, bɛtɛ go de fɔ di kɔntri, dɛn go go de. Bɔt if dɛn stɔp dɛn, mi, dat aydia, a nɔ bay am atɔl. A de agens dat aydia. Okay, so as a citizen of this country, wetin go bi yu mɛsej to pipul dɛn out there for this election? To the people of the country or to the politicians? The politicians, the citizens. Wɛl, di pɔlitishan ɛn di sitizin dɛn, lɛ dɛn abide with the rules and regulation of the country. The law, I mean, di lɔ na in kɔva wi. Di lɔ, i fit pas wi ɔl. Vayolɛns, lɛ dɛn kip fa awe frɔm am. Lɛ dɛn rimen kam. Lɛ dɛn lisin to di Electoral Commission. Lɛ i pas in vadikt. Udat gɛt fɔ win, lɛ i win. Lɛ di sitizin na di kɔntri, lɛ dɛn rimen pisful. A tink na dat na mi mɛsej to di pipul dɛn. Thank you, thank you fɔ tɔk to TDN Africa Media. O, yu kuk jɔlɔf rɛs, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔde lɔ de. Fambul dɛn, una wɛlkɔm egen to di program Salon Talk, we de kam to una layv frɔm TDN Africa Media. Yu kin sɛn in tɛks mɛsej to di nɔmba we yu de si na di skrin, ɔ yu kin sɛn yu mɛsej na wi YouTube pej at TDN Africa Media. So fambul dɛn, na dat pipul dɛn gɛt fɔ se bɔt di rali we dɛn tɔk se i nɔ de apin egen fɔ dis ilɛkshɔn. Ɛn wi dɔn si wetin pipul dɛn tɔk. Sɔm man agri, sɔm man disagri. Ɛn yu no se na wi bin de yɛstade, wi de du da investigation de fɔ lɛ wi no if wetin di pipul dɛn akchuali tink bɔt da aydia. Yɛ. Ɛn wi dɔn si wetin pipul dɛn tɔk. Sɔm man se na fayn tin we dɛn pul dis rali biznɛs bikɔs di rali de kɔz havoc. Ɛn sɔm pipul dɛn, na dat de nɔmɔ dɛn de wet fɔ. Da tɛm de na in dɛn de wet fɔ kɔz wetin dɛn bad bad tin dɛn we dɛn want kɔz. Yɛ, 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 na tru. A min, jɔs lɛk wetin mi kɔlig de se, na sɔm ɔf di tin dɛn na di fambul dɛn bin gɛt fɔ se yɛstade. Lɛk, out of the views we wi gɛda, yɛ, by mi yon estimation, a tink wi bin gɛt lɛk 70% pipul dɛn we akchuali tink se di rali in ban wan, i mek sɛns. Yɛ. Ɛn dɛn yu ɔlso gɛt ɔdas we tink se nɔ, i nɔ mek sɛns. Bikɔs fɔ dɛn, dɛn fil se it might be a political strategy fɔ stifle di opposition side di mɔ. Yɛ. Yu no, bikɔs a rid da conversation de yɛstade na sɔm public forum dɛn we a fɛn misɛf. Ɛvribɔdi de sɔjɛst se, o nɔ, dɛn want fɔ du dis fɔ stifle di opposition, ɔ di ruling gɔvmɛnt nɔ gɛt kɔnfidɛns in insɛf. Bɔt Amadu, yu no, wi si dɛn kɔl di pati dɛn ɛn dɛn dɔn agri to dat de. So no, but this is it. Yɛ. Wetin mi tink se rili de apin na di fakt se yu ɔlrɛdi no se di kɔntri, di ruling gɔvmɛnt, ɛvribɔdi de go wit di notion se na dɛn gɛt di, na lɛk dɛn ol di shap say. Yɛ. Aw Krio man go tɔk am? Na dɛn ol di shap say. So ɛni akshɔn we dɛn want fɔ influence, dɛn mɔs gɛt dɛn yon we we dɛn go influence da akshɔn de. So to di opposition naw, dis na di diskɔshɔn we wi de gɛt yɛstade wit pipul dɛn. Yɛ. Ivin biɛn di cameras, wetin dɛn gɛt fɔ tɛl yu. Dɛn tink se dis na wan we we lɛk de sho se di ruling gɔvmɛnt nɔ gɛt kɔnfidɛns in insɛf. Bikɔs fɔ dɛn, dɛn rali dɛn ya, na in dɛn de weigh the strength of the party in terms of going into election. Yɛ. So dɛn tink se bikɔs di ruling gɔvmɛnt nɔ tu biliv in in kayn popularity we i gɛt rayt naw, na in mek dɛn nɔ want fɔ ɛnkɔrej dis rali. Ɔda pipul dɛn se, o, na di 20 sɔmtin miliɔn, I beg your pardon, di 20 miliɔn man mach fɔ Dr. Samura Kamara, na in ɔl bring ɔp dis. Yu no, also ɔl dis political assumptions gɛt fɔ arise we dɛn tin dɛn ya kin kam ɔp. Yɛ. Bɔt lɛk yu se egen, on the side of common citizens we lɛk nɔ de into pati biznɛs, sɔm man nɔ miks, 70% we wi tɔk to yɛstade se wi nɔ tink se rali nɛsisɛri. Ɛn bɔku pipul dɛn bes am on the fact se di political atmosphere rayt naw na Salon nɔ sim fɔ bi dat friendly. Yɛ. Bikɔs wi nɔ go into politics yet. Wi dɔn de si pipul dɛn de kɔs dɛnsɛf mami na social media. Pipul dɛn de du ɔl kayn tin. So let's say wi gɛt rali. Dɛn sɔmbɔdi also cite the example of wetin bin apin na Calaba Town di las tɛm we Dr. Samura Kamara bin de kɔmɔt na Makeni, ɛn dɛn afta dɛn kɔnvɛnshɔn, ɛn dɛn we dɛn kam gɛt da misunderstanding wit di SLPP attire base we de na Calaba Town. Yɛs. So ɔl dɛn scenario dɛn de, sɔm pipul dɛn tek cognizance of am, ɛn dɛn de yuz dan de as a case study fɔ se, wi nɔ tink se na bad tin if dɛn ban di rali. Ɔda schools of thought se dɛn dɔn mek biznɛsuman dɛn we de sɔvayv, lɛk dɛn wan dɛn we na printers. Yu ɔndastand? Biznɛs pipul dɛn we de du printin, dɛn nɔ gɛt fɔ mek mɔni dis patikyula sizin bikɔs we dɛn mek dɛn T-shirt dɛn, na in dɛn go ebul fɔ go sɛl am bikɔs pipul dɛn gɛt fɔ go rali. If dɛn print dɛn flag, ɔ yu gɛt ɔl dis political souvenirs we dɛn go print fɔ promote political campaigns we dɛn go sɛl fɔ mek mɔni frɔm. Dɛn se ɔl dan de nɔ go apin. Bɔt wan uman de we wi ivin tɔk to we se, in as much as we i de mek mɔni during the rallies, bɔt frɔm wetin in dɔn ɛkspiriɛns, in nɔ fil se di rali fɔ kɔntinyu. Yɛ. I se bikɔs bad pipul dɛn kin ɔlwez tek advantej ɔf dat. So yu si, so yu gɛt bɔku bɔku tin dɛn we surround dis ol tin ya. Bɔt las las, di rali in ban wan, di we we di kɔntri de go so, wi na Salone Talk, if na political strategy, wi nɔ de wit di pɔlitishan dɛn. At ɔl. Bɔt di we we di political scenery de go rayt naw na Salone, wi tink se i nɛsisɛri. Nɔto so, Aminata? Yɛ. I nɛsisɛri. Lɛ wi de gɛt mɔ ɔf town hall meetings. Lɛ wi de gɛt community engagement. Bikɔs during di rali dɛn ya bak, di pipul dɛn nɔ kin ivin pe atɛnshɔn to wetin di pɔlitishan dɛn gɛt fɔ go se to dɛn, bikɔs dɛn go dɔn chak dɛn bren dɛn ɔf. Yɛ. Pan di ɛnjɔymɛnt, yu no, Aminata. Amadu, we biɛn di kamɛra, yu no se sɔm pipul dɛn bak bin de tɔk ɔda tin, se i lɛk dɛn political parties dɛn ya so we dɛn kɔmɔt lɛk we dɛn dɔn ban rali so. If dis political party kɔmɔt, i kɔmɔt na do, it's like na rali dɛn de rali. Nɔ, wi gɛt fɔ si dan de de apin. Wi definitely gɛt fɔ si dan de de apin, ɛn wi de op nɔ fɔ si am. Yɛ. So PPRC dɔn tɔk to di political parties dɛn. Yɛs. Dis egen, na in wi gɛt fɔ pe klos atɛnshɔn to. Ɛn di political parties, naw dat dɛnsɛf dɔn sayn ɔp to da agrimɛnt de, dɛn jɔs gɛt fɔ mentɛn am. Yɛ. Bikɔs if na fɔ sev di dangers ɔ di possible violence we go erupt bay di tɛm dɛn we ilɛkshɔn de kam, if na fɔ dan de mek dɛn want fɔ ɛnd am, a tink se i mek sɛns. Yɛ. Bɔt dɛn fɔ mek shɔ se ɔl wetin di political parties dɔn gri to, we lɛk wan, na fɔ mek shɔ se dɛn du community engagement. If dɛn want fɔ ol a very big meeting, dɛn fɔ gɛt a patikyula spɔt we dɛn de go gɛda. Bɔt da tin of dancing in the streets of Freetown na sɔntin we lɛk dɛn dɔn put ban ɔn. Ɛn wi op se nɔto jɔs di opposition strongholds ɔ we di opposition go kɔmɔt nɔmɔ, dɛn go bigin mɔnitɔ dɛn. Yeah. I fɔ bi both sides. I fɔ bi on both sides. Yeah. I nɔ fɔ lɛf dis wan. No wan nɔ fɔ lɛf in kɔmpin biɛn. At ɔl. Bikɔs wi go si sɔntɛm we yu dɔn ban rali, di ruling gɔvmɛnt dɛn go se wi de du man march for the president. Man march for the president, i dɔn chenj into a rally. Yes. And you can't say yu nɔ go mɔnitɔ dan de bak bikɔs na di prɛsidɛnt. So wi op se dis lɔ we una dɔn gri to ɛn we una dɔn put so, na in the interest of every other party, dɛn ɛniwan we go agens dis patikyula mandate ya we una dɔn pul awt, una fɔ mek shɔ se di pɔsin face the consequences of the law. Indeed. Bikɔs las las, Salon na wi ɔl gɛt am. Yes. Ɛvribɔdi fɔ gɛt di free will fɔ praktis dɛn fundamental human rights ɛn dɛn political participation nɔto sɔntin we ɛnibɔdi fɔ tampa wit. Wi de kɔl ɔn PPRC. This is a very laudable law because if yu dɔn gɛt 70% of the streets biliv se it's a good thing, whilst yu gɛt sɔm ɔda pipul we nɔ biliv se it's a good thing, i de sho se Salon pipul dɛn de luk ɔp to una naw. Yeah. Fɔ si aw una gɛt fɔ implimɛnt dis lɔ ya so fɔ mek shɔ se i nɔ jɔs disadvantage di opposition parties dɛn. Yeah. Ɛn anɔda tin egen we arise yɛstade in wi findings is this thing about na jɔs tri pati na in kwalifay fɔ kɔntɛst. Yes. Aminata. Jɔs tri patis. Yu no, Amadu, las ilɛkshɔn, wi bin si lɛk 18 political parties, yeah, dɛn patisipet pan di ilɛkshɔn. Yeah, yeah. So, ɛn wi gɛt a conversation usay a citizen tɔk se, i se dɛn fɔ go de gi chans to dɛn smɔl smɔl patis dɛn we de kam ɔp. Yeah. Yu no, yu nɔ fɔ put, lɛk, di lɔ fɔ de, yɛs, bɔt wan wan tɛm, yu fɔ ɔndastand. Yeah, yu fɔ gɛt sɔm rum fɔ kɔmpromayz, yeah, certain things, especially we na fɔ menten di democracy. Yes. You know, the democracy of the land, bikɔs, yeah, a nɔ min fɔ kɔt yu ɔf, my dear. Okay. But if you look at di we da tin de go, misɛf sɛf nɔ favour am personally. Yeah. Mi nɔ tink se i go wɛl fɔ wi democracy na Salon. Yeah. Like you say rightly, is it that Sierra Leone nɔ biliv in the mantra of the young should grow? Yeah. Maybe. Yu ɔndastand? Wi ɔndastand. Nɔto ɔl political party go mit to ɛvri ɔda tin. Yeah. Nɔto ɔl political parties go mit to dat. Not all. Nɔto ɔl. Bikɔs una ɔlrɛdi no se some of these political parties, dɛn nɔ gɛt da kayn mɛmbaship we go ebul fɔ sɔpɔt dɛn financially. Yeah. But however, una nɔ gɛt fɔ kil dɛn drim of participation. We think it's unfair. Yeah. Di requirements dɛn ambiguous. Di requirements dɛn very, very ambiguous. Una gɛt fɔ curtail am to sɔntin we go sut ɛvribɔdi in yon fundamental human rights, especially the right to participate in the political space. Yeah. Wi tink se it's unfair. Luk lɛk yu bin gɛt Unity Party. Yeah. Dɛn want fɔ se Unity Party nɔ kwalifay. How about the RUF? Una gɛt di RUF. Yeah. Yu gɛt difrɛn difrɛn pati dɛn. Lɛ wi jɔs se yu gɛt difrɛn pati dɛn. Trade yu bin gɛt NUP. Yeah. Yu no, yu bin gɛt NUP. Yu gɛt difrɛn difrɛn pati dɛn. Ɛn wi tink se ɔl dis dɛn na pipul dɛn we dɛn bin dɔn bi very pivotal, yeah, in opposing the stance and the actions of this particular government. Yes. Could that be the reason why mek una dɔn se dɛn nɔ kwalifay? So PPRC, again, dis na to una. In as much as una gɛt di rayt fɔ regulate political parties, yeah, bɔt una gɛt fɔ no se una mandate na fɔ sav the people of this country in a very free, fair, credible, and create a favorable environment for the political participation of everyone. Una nɔ alaw di politicians fɔ yuz una fɔ bigin de suppress ɔda pipul dɛn. una dɔn mek naw pipul dɛn go fred. Yɛs, Amadu, pipul dɛn de ɔndamayn di PPRC bikɔs if yu gɛt frɔm difrɛn difrɛn views dɛn frɔm dis social media platforms, yu de si pipul dɛn de tɔk se way na onli tri patis kwalifay. Ɛn wi dɔn yɛri di ɔda pati we mek nɔmba 3, we na di NGC pati. Dɛn gɛt dɛn yon prɔblɛm pan di pati, ɛn dɛn tɔk se dɛn rɛdi fɔ collate wit, ɔ align. Yɛs, ɔ align wit di ruling party. Yɛ, ɔlrɛdi dɛn se dɛn de in diskɔshɔn wit dɛm. Diskɔshɔn wit dɛm. So pipul dɛn de bigin de tink am se, pipul dɛn de bigin de tink se, bɔt sɔntin de ɔnda dis tin ya so we PPRC de du so. So PPRC gɛt fɔ bi vɛri, vɛri kiaful wetin ɛn wetin, ɛn dɛn a no se dɛn go, lɛk aw pipul dɛn de tɔk am so nɔmɔ, PPRC go sidɔm ɛn rethink dɛn disishɔn. Dɛn disishɔn we dɛn de mek. Yɛ, especially we i kam towards di pɔlitikal patis dɛm. Yɛ. Wi rili, rili de beg una. Yu no, wetin na democracy? Di democracy dɛn se na fɔ di pipul, nɔto so? Yɛs. So if democracy na fɔ di pipul, una alaw lɛ di pipul dɛn patisipet. Yɛs. Lɛk fɔ mi, Unity Party, way mek wi de tɔk bɔt Unity Party? Unity Party na uman, na in na di ed. Yɛs. Ɛn una de tɔk bɔt 30% quota fɔ uman dɛn politically. Yɛ. Una dɔn bigin de trample on the right of a political party we na uman de ed am. Yɛs. So luk wetin dɛn du to di uman. Yu ɔndastand? Yɛ. In dɛn convention, i nɔ go tru. Dɛn se bikɔs ɔf wetin? First of all, PPRC gɛt fɔ ɔndastand dis. Lɛk yu se rightly, yɛs, wan pan di sitizin dɛn we wi tɔk to yɛstade se dɛn gɛt fɔ alaw di smɔl pati dɛn fɔ gro. Yɛs. Ivin di NGC we una de put so naw at the top of it all, na di ol Unity dɛn kam togɛda. Yɛ. Na di ol Unity dɛn kam togɛda. So is it like, jɔs lɛk wetin yu se? So sɔmtɛm we una de du tin dɛn, una du am mek i nɔ luk lɛk to pipul dɛn se, oke, na bikɔs sɔntɛm Madam Femi Claudius Cole dɔn bi vɛri vocal wit di tin dɛn we gɔvmɛnt de du in terms of opposing dɛm. Una go mek i luk lɛk na dat mek una nɔ ivin alaw in pati fɔ ol convention. Yɛs. Fɔ lɛ una go rich at a conclusion se i nɔ kwalifay. Nɔbɔdi no se da uman in pati na drɛg i de drɛg am smɔl smɔl te i rich de. Ɛn di las tɛm i pul vot. Yɛs. I gɛt mɛmbaship. I gɛt councillors dɛn, dɛn ɔl tinap. Dɛn tɛm dɛn de. Wetin una go wan se? I nɔ gɛt ɔfis ɔlsay. Unasɛf sɛf no aw ɔwzin biznɛs de na dis kɔntri. Dɛn una no se afta ilɛkshɔn, most ɔf dɛn pɔlitikal pati, ivin di mɛmbaship ɔf da pati de, nɔto ɔlman kin gɛt mɔni, bɔt pipul want fɔ bi mɛmba to dis pɔlitikal patis. Yɛs. Dɛn want fɔ bi mɛmba to dis pɔlitikal patis. So una gɛt fɔ gi di yɔŋ yɔŋ pati dɛn chans fɔ gro. Wi nɔ no aw una dɔn ɛnd ɔp fɔ wetin dɛn kɔl, bikɔs wi no se there is still room fɔ lɛ una adjɔst. Nɔmineshɔn nɔ apin yet. Yɛ. Nɔmineshɔn nɔ apin yet. Bɔt wi tink there are certain political parties, una nɔ trample on dɛn rayt. Yɛ. Yɛs, requirements or no requirements, but for certain political parties, wi tink se di requirements ɔf di PPRC fɔ lɛ sɔmbɔdi ebul fɔ kɔntɛst i ambiguous. Ɛn dat de i de tamper wit di rayt ɔf sitizins we go want fɔ kɔntɛst politically. Yɛ. Fambul dɛm, if yu jɔs de jɔyn wi, di program we yu de wach na Salon Talk, we de kam to yu on TDN Africa Media. Yu kin bi pat ɔf di program bay we we yu go sɛn yu tɛks mɛsej ɔ kɔl to di nɔmba we yu de si na di skrin, ɔ yu kin drɔp yu kɔmɛnt na wi kɔmɛnt sɛkshɔn. Ɛn nɔ fɔgɛt, if yu jɔs de jɔyn wi ɛn yu nɔ sɔbskrayb yet to dis chanɛl, duya, wi de beg. Aminata, lɛ wi beg, nɔ, wi de beg. Wi de beg, duya. Wi de beg, duya. Wi de beg. Na fɔ it di sɔbskripshɔn bɔtin. Dat na fɔ lɛ yu de gɛt notifikeshɔn ɛnitɛm we dis program ɛn plɛnti pan wi ɔda program dɛn de kam to yu on TDN. So wi de go stret to di nɛks tɔpik. Yɛ. We gɛt fɔ du wit, Aminata? We gɛt fɔ du wit di alɛj we dɛn alɛj se dɛn bit a jɔnalist na Moyamba, Amadu. Dat i rili, rili bad. We sɔmbɔdi de du in dyuti. Yɛ. Bikɔs na in dyuti, as a no se i go fɔ go du, bikɔs na a jɔnalist. I suppose. Ɛn bisayd sɛf, di dɔstɛp we dɛn de tɔk bɔt, a shɔ se i nɔ go go dɔstɛp. pan da kayn tin de, bikɔs a no se dɛn go mɔs dɔn gi am sɔmtin rayt fɔ mek i go du in wok. Yɛ. Ɛn wi de tɔk am nɔmɔ. I lɛk na ɛni ɔda kayn pɔsin fɔ bit pɔsin mercilessly to the point of death. Yɛ, bikɔs initially na dat dɛn ripɔt dɛn se i dɔn day. Yɛs. Mɔs no di kayn bit we dɛn go dɔn gi am. Yɛ, bit pɔsin to the point of death. I rili, rili bad. Yu no, nɔto tin sɛf we dɛn fɔ go de, wetin sɛf, conducive fɔ dis kɔntri. Yɛ. I nɔ rili, rili nays. Nɔbɔdi nɔ fɔ involve in violent activities. No such person. So fɔ mek, bikɔs a nɔ no if na reporters, lɛ mi se sɔri, if na supporters dɛn go dɔn du dan de, ɔ na ɛni ɔda kayn pɔsin we gɛt grievance fɔ di journalist, yɛ, dɔn du dan de, bɔt i rili, rili bad fɔ mi, in my own opinion. Yɛ. I bad fɔ mek dɛn bit pɔsin we de du. Ɛn lɛ mi se di wok we dis journalist de du so, na fɔ di citizen na in i de du dis wok ya so. Nɔto fɔ insɛf. Yɛ. Na passion i gɛt fɔ di jɔb. Exactly. I gɛt passion fɔ di jɔb, bɔt i de du dis wok ya so fɔ di citizens. Amadu. Yu no, we da nyuz dɔn brok yɛstade, i lɛk, i gi bɔku bɔku pipul dɛn we na journalist ɔ wi we na journalist we de na di fil, sɔm kayn goosebump. To some point, yu dɔn divɛlɔp sɔm fia insay ɔf yu. Fia, yɛ. Bɔt tru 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 tru, if na di intimidation technique dɛn politician dɛn dɔn bigin pul so fɔ lɛ wi bigin sɛt tumɔs, i nɔ gɛt fɔ wok. I nɔ wok at ɔl. I nɔ de wok. Dis mɔnin wi bin kɔl SLAJ fɔ lɛ wi si aw wi go ebul gɛt dɛn fɔ react to dis patikyula tin, bɔt akɔdin to dɛn, dɛn de tray fɔ gɛt da information frɔm di executive na da pat de, ɛn dɛn dɛn go kam awt with a position on this. Yɛ. But in the first place, on a personal note, dis na sɔntin we wi de condemn as journalist dɛn. I nɔ sɔpoz fɔ apin. At ɔl. I nɔ sɔpoz fɔ apin. Ɛn wi de op dat dɛn go investigate and come out with the facts we lid to the merciless beating of that particular journalist de. Yu no, Salon fɔ dɔn go beyond that now. Fa, fa beyond. Yu no, fɔ de ɛn in the sense, di journalist dɛn fɔ no aw dɛn de kɛri dɛnsɛf, as much as we di pipul dɛnsɛf fɔ no aw dɛn de aksɛpt di journalist dɛn. Yɛ. And in as much as wi de rez concern se dɛn fɔ investigate di tin we go dɔn lid to the beating of this journalist, bɔt dɛn se we yu tɔk to di bon, yu fɔ tɔk to di dɔg bak, nɔto so? Yɛs. Wi, as Salon Talk, wi de tɔk wi yon pat. As journalist dɛn, as journalist, yɛs, di nɔmba wan tin we yu gɛt fɔ bi vɛri kiaful wit dɛn patikyula tɛm ya, na fɔ chuz a political side. Yɛs. Bi kiaful aw yu de chuz a political side. Nɔto sikrit se ɛvribɔdi na a political animal o. Na tru. Wi ɔl na political animal, yɛ, according to the political science studies. But however, wi gɛt fɔ no aw wi de kam insay pɔlitiks we yu no se yu de in the practice of journalism. Yɛ. Bikɔs las las, Salon, aw i dɔn de naw, sɔntɛm yu ɛn sɔmbɔdi, una go mek plaba fɔ mɔni, una go mit ɔp ɛn una sɛtul bak. Bɔt di we we di pɔlitiks dɔn de na dis kɔntri naw, sɔm una nɔ nid fɔ mek plaba. At ɔl. Na fɔ lɛ yu no se nɔmɔ na pati A yu de, in de pati B. Una yon grudge na fɔɛva. Indeed. I go de laf to yu o. Bɔt di tin we de mɔna am bembe na di fakt se una ɔl tu nɔ de na di sem pati. Yɛs. Therefore, as journalist dɛn, wi fɔ no aw wi de kɛri wisɛf during this period of election and after election. Na a professional job wi de du. Jɔb we incumbent on wi fɔ bring nothing but the fact out to pipul dɛn. Yɛs. Mek dɛn aware of wetin dɛn nɔ aware of. Yu nɔ de go fɛn nyuz, yu go tɔn nyuz o. At ɔl. Dat na sɔntin we dɛn de tɛl ɛni journalist. Yɛs. So sɔm situation dɛn de we yu de wach am, yu dɔn si se dis tin dɔn bigin de kɔmɔt na an. Yu fɔ no aw yu de du am. Yɛs. Bikɔs anɔda tin egen we wi want fɔ tɔk bɔt, yɛstade, so mɛni pipul dɛn, lɛk we wi kin go awt fɔ go tek dɛn vox box, fɔ gɛt di pipul dɛn opinion. Yɛs. Dɛn de rez dɛn kɔnsan dɛn ya. Se plɛnti jɔnalist dɛn bayas. Ya. We dɛn go, dɛn go tɔk, dɛn nɔ de go put awt wetin di pipul dɛn rili se. That is to say, wi di jɔnalist dɛn, wi gɛt fɔ stɛp wi gem ɔp a little bit. Ya. Dɛn wi pasɔnal pɔlitikal intrɛst dɛn, mek wi de kip am biɛn wi we wi de kɔmɔt na strit fɔ go wok. Bikɔs ivɛnchwali di pipul dɛn de abop se na wi fɔ de kam awt wit di fakt. Duya, in as much as we wi de kɔl ɔn di invɛstigeshɔn ɔf da mata, nɔto bes ɔn dis mata mek wi se wi de tɔk bɔt dɛn tin dɛn ya, bɔt aw jɔnalist dɛn fɔ de kɛri dɛnsɛf o, ya, dyurin dɛn tɛm dɛn ya. Wi de tɔk am bikɔs wi no se wi as jɔnalist dɛn, na a profɛshɔnal jɔb wi de du. Dɛfɔ, wi fɔ ɔlwez mek shɔ se wi riprizɛnt pɔblik opiniɔn, ɛn dɛn wi bring awt wetin wi no se di pɔblik nid fɔ no. Yɛs. Wi de sav as wɔchdɔg fɔ di pɔblik. Yɛs. So sɔm sinario dɛn de, wi gɛt fɔ put biɛn wi pɔlitikal kot. Ɔlman gɛt in intrɛst, Aminata. Ya. Dan de wi nɔto fɔ tɔk am go tɔk am kam. At ɔl. Ɔlman gɛt in yon intrɛst. Bɔt if di pipul dɛn no se yu stand fɔ wan tin, nɔbɔdi nɔ go go atak yu pan ɛni kayn tin. Ɛn fɔ wi ɔl wi yon sefti, lɛ wi bi indipɛndɛnt, krɛdibul, unbiased, ɛn mek shɔ se na wetin wi si, na in wi gi ripɔt ɔn. Ya. Mek wi nɔ go mek am fayn ɛn tray fɔ atak ɔda pɔsin yon ɔ wetin. Ivin sɔntɛm dɛn de we yu de intavyu pɔsin, if yu tink se i go se sɔntin we go bring prɔblɛm to yu midia os, yu sɔpoz fɔ kɔt da pɔsin de ɔf. Ɔ da kayn intavyu de, nɔ pɔblish am. Ya. Nɔ pɔblish am bikɔs ivɛnchwali yu na profɛshɔnal jɔb yu de du. Wi de na ya so ɛvride wi de tɔk to pipul dɛn se wi gɛt fɔ avɔyd et spich dyurin dɛn tɛm dɛn ya. Lɛk wi se, wi nɔ no wetin mek dɛn atak di jɔnalist, ɛn wi de op dat we dɛn kam awt wit di fayndins as to why this journalist was attacked and the perpetrators be brought to book. Dɛn fɔ bring di papitretɔs dɛn to buk we du dis. Lɛk Aminata, yu stet earlier, nɔbɔdi nɔ gɛt rayt fɔ fɛt in kɔmpin fɔ ɛnitin sɛf. Nɔbɔdi. Nɔbɔdi nɔ gɛt rayt fɔ atak sɔmbɔdi ɛn asɔlt am. Nɔbɔdi. Nɔbɔdi nɔ gɛt da rayt de. So wi de beg wi kɔlig jɔnalist dɛn as wɛl. Lɛ wi kɛri wisɛf vɛri profɛshɔnal dyurin dɛn tɛm dɛn ya, bikɔs Salon pipul dɛn de luk ɔp to wi. Yeah. The people of this country, dɛn biliv se na wi nɔmɔ na di pipul dɛn we go ebul fɔ sev dɛn. Jɔs lɛk aw mi kɔlig ya so de tɔk am so, wi di jɔnalist dɛn, wi gɛt a seyin usay dɛn de se, wi jɔnalist na lɛk a two-edged sword. We a min two-edged, wi de mek, wi de pwɛl. Duya, lɛ wi nɔ de na di say usay wi de pwɛl. Jɔs lɛk aw mi kɔlig de tɔk am so. Lɛ wi nɔ de na di say usay na fɔ pwɛl. Lɛ wi de na di say usay wi de mek. Ɛn we wi de mek, lɛ wi mek shɔ se wi mek for a better development of Sierra Leone. Exactly. Wi de beg. Duya, wi gɛt plɛnti kɔmplen, ɛn wi we de go awt, bikɔs wi kin go awt, jɔs lɛk aw mi kɔlig de tɔk am so, wi de go fɔ a vox pop. Wi de go du dɛn tin dɛn. Sɔm ɔf di pipul dɛn kin tɔk se, bɔt una di jɔnalist dɛn we se una kin kam tek wi opiniɔn, una nɔ kin put awt dɛn tin dɛn de so. Una nɔ kin wet se, wetin una de go, una go ɛdit, wetin dis, dis, dat. Dat rili, rili bad, bikɔs wi dɔn bikɔm biased. Wi nɔ fɔ bikɔm biased. Wi fɔ mek shɔ se wi gi a credible and factual news we wi de gi to di pipul dɛn. Ɛn sins na ilɛkshɔn tɛm de kam so, wi fɔ mek shɔ se wi du wi jɔb prɔpa, prɔpa wan. Prɔpa wan o. Yɛs, wi fɔ du am prɔpa wan ɛn mek shɔ se wi gi awt, wetin wi de put awt na di trut ɛn na di fakt wi de put awt. Yeah. Yeah, dat de na di bottom line of it. Yeah. Bikɔs if di pipul kam no se yu na lay lay jɔnalist, dɛn nɔ de pe atɛnshɔn to yusɛf. At ɔl. If dɛn tyun redio, dɛn yɛri yu vɔys, dɛn de go na di ɔda say. If dɛn rid nyuspepa, dɛn dɔn si ɛdlayn, dɛn se, "O, no." Yɛs. So as a journalist during this election term, yes, di nɔmba wan tin we go kip yu sef and sound from being attacked by anyone. Yeah. Na di fakt se yu fɔ no se yu de praktis a very professional job ɛn yu wok na fɔ remain independent, credible and unbiased at the same time. Yeah. Fambul dɛm, di program we yu de wach, if yu jɔs de jɔyn wi, na Salon Talk we de kam to yu on TDN Africa Media. If yu de wach di program ɛn yu want fɔ bi pat ɔf di program naw, yu kin sɛn yu mɛsej ɔ kɔl wi to di nɔmba we yu de si na di skrin, ɔ yu drɔp yu kɔmɛnt na wi kɔmɛnt sɛkshɔn na YouTube. Ɛn ɔlso, if yu nɔ layk ɔ fala wi pej yet, wi de beg duya na fɔ du dat naw, so dat yu go de gɛt notifikeshɔn ɛnitɛm we dis program ɛn plɛnti pan wi ɔda program dɛn de kam ɔp. Wi de go fɔ shɔt brek ɛn wi de kam bak jisnɔ naw. O, yu kuk jɔlɔf rɛs, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdinlɔ de. O, yu kuk jɔlɔf rɛs, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdinlɔ de. O, yu kuk jɔlɔf rɛs, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdinlɔ de. Fambul dɛm, una wɛlkɔm egen to di program Salon Talk, we de kam to una layv frɔm TDN Africa Media. Wi de beg, duya, if yu nɔ sɔbskrayb yet to wi pej ɔ wi soshal midia andul dɛm, go ɛn sɔbskrayb, bikɔs yu de mis plɛnti plɛnti tin dɛm. Yu de mis o. Yu de mis, rili. Una de mis plɛnti plɛnti tin dɛm. So fambul dɛm, yu kin sɛn yu tɛks mɛsej na di nɔmba we yu de si na di skrin, ɔ yu kin sɛn yu mɛsej na di YouTube pej @TDNAfricaMedia. Naw wi de go fɔ go rɔb mɔt pan dɛn wan dɛm we de du chɛkpɔynt, di polis we de du chɛkpɔynt. Tɔk ɔ wɔd dɔn mit wi se una nɔ de du una jɔb vɛri wɛl, ɛn una de prɛjudis di sitizin dɛm. We una kin du una jɔb, sɔntɛm sɔm man kin drink ɛn drayv, sɔm man de smok ɛn drayv, ɛn una nɔ kin du una jɔb bikɔs ɔf una gɛt sɔmtin dɛn we dɛn de put, we dɛn de gi una, ɛn una de put na una pɔkit dɛm. Dat rili, rili bad. I bad. As wi bin de tɔk pan wi program ɔ sɔm ɔf wi program dɛm, wi bin de tɛl fambul dɛm se wi gɛt fɔ go de bring pictorial evidences usay wi de sho fambul dɛm usay dɛn tin dɛn ya so we kin apin. Ɛn di polis dɛm, Amadu, dɛn rili de tray pan dɛn jɔb, bɔt sɔmtɛm dɛn de fɔm. Ɛgzaktli. Dɛn de fɔm, rili. Ɛgzaktli. Papa Polis dɔn ɔlwez de, dɛn de kik di gem. Lɛ a tɔk am da we wi de tɔk am. Yɛs. Dɛn de kik di gem tu we. Yɛ. Di ɔda tɛm, dɛn go kik am fayn. Dɛn di ɔda tɛm, dɛn nɔ go kik am fayn. Yɛs. Wetin a min, fambul dɛm, fɔ di bɛnifit ɔf dɛn mami dɛm we go de wach wi, we dɛn go se, "Dis na yɔŋ man tɔk, i dɔn tɔk so." Yɛs. Di polis dɛm de du dɛn wok tu we. Wan, dɛn go fevɔ udat dɛn want fɔ fevɔ. Yɛ. It's either dɛn fevɔ yu bikɔs yu na ay ɔtɔriti, ɔ dɛn fevɔ yu bikɔs yu gɛt fɔ bɛn an, yu put na pɔkit, ɛn dɛn yu gi dɛn da sikrit we. Ɔ dɛn go fevɔ yu bikɔs sɔntɛm dɛn gɛt ɔda pasɔnal kɔnɛkshɔn wit yu. Yɛs. Bɔt di polis, akɔdin to di Force for Good, dɛn yon tin we dɛn stand fɔ, na fɔ protɛkt wetin? Lives and properties. So protecting lives and properties min se ɛvri sitizin in layf mata. Yɛs. Sɔmbɔdi dɔn drink, i de drayv. Yu na polis, yu stɔp am. Yu si se i de pan drink ɛn drayv, yu nɔ stɔp am. Nɔto di wan we i de go bang o, bɔt yu dɔn ɛndenja da sitizin de in yon layf. Yu nɔ protɛkt am. Yɛs. Yu sɔpoz fɔ protɛkt am bay stɔpin da patikyula pɔsin de, yɛs, fɔ lɛ i nɔ kɔntinyu fɔ drayv. Yɛ. Yu dɔn protɛkt in layf. So ɔlwez wetin una kin de du, yu dɔn fɔgɛt naw, da pɔsin dɔn gi yu wetin i de gi yu na di chɛkpɔynt. I de go ɛn drayv naw. In yon layf de at denja. Dɛn ɔda pipul dɛm we na road users at about di tɛm we di pɔsin go de drayv, dɛn yon layf go de at denja. Yɛs. Na in mek we yu de pas na Wilkinson Road, dɛn nɔ de bang di flawa pɔt dɛn we de midul di rod sɛnta o. Bɔt we yu go slip na mɔnin, yu de mit se dɛn dɔn bang wan. Yɛs. Bikɔs na nɛt ɔl dɛn ugly scene dɛn ya de tek ples. Ɛn dɛn checkpoint dɛn ya, a want fɔ gri wit yu se dɛn de du little. Yɛs. Ɔ dɛn de du natin sɛf. In fact, di checkpoint, lɛk wan tɛm sɔmbɔdi bin sing am na myuzik, i se di checkpoint dɛn na drɛg point. Indeed, wi want fɔ gri wit dat. Yɛs. Wi surely want fɔ gri wit dat. We are not saying di polis nɔ de sach o. Yeah. Bɔt di polis nɔ de sach satin pipul dɛn vehicles na nɛt. Yɛs. First of all, gɔvmɛnt bin dɔn se gɔvmɛnt vehicles, gɔvmɛnt motoka dɛn. Yɛs. Di gɔvmɛnt motoka dɛn, dɛn nɔ fɔ de yuz dɛn afta 7. Yɛs. Bɔt na on the contrary naw fɔ dan de. Bikɔs wetin apin? Yu gɛt bɔku pipul dɛn we de de na strit sote ɔmɔs oklɔk. Yu fɛn lɛ yu de si aw dɛn gɔvmɛnt vehicles dɛn de pas dɛn checkpoint dɛn de without even checking dɛm. Yeah. So, una nɔ biliv se di rɔng pɔsin go de insay dɛn motoka dɛn de at di rɔng tɛm? Yɛs. Una nɔ gɛt da bilivin de bak as police officers? Ɔ if una chɛk gɔvmɛnt vehicles, na kraym? Is there a law we se dɛn nɔ fɔ chɛk a gɔvmɛnt vehicle, particularly we yu de play at a time we yu nɔ sɔpoz fɔ play? Yeah. A nɔ ɔndastand. Bɔt di lɔ na Salon, if yu gɛt fɔ ol wata, di polis gɛt fɔ bi independent. Yɛs. Di polis sɔpoz fɔ bi an independent body we de sav di interest of every citizen. Wi de kɔl ɔn Papa Polis. Di MACP initiative, i fayn. Yɛs. I rili, rili fayn. Bɔt egen, di implementation dɔn bigin de shut to ɔda tin we pipul dɛn nɔ de ɛkspɛkt am. Yeah. Ivin di wan dɛn we de kɔmɔt na strit, we de rayd na nɛt, dɛn kɛkɛ dɛn, dɛn de grɔmbul. Se ɔl wetin dɛn de du, dɛn de mɔna dɛn nɔmɔ fɔ pul mɔni na dɛn an. Yɛs. Nɔto rili, rili di chɛk chɛk dɛn de du. Wi de kɔl ɔn Papa Polis bikɔs we wi gɛt fɔ bigin kam wit di vidio dɛn. Yɛs. We wi de bigin kam wit di pikchɔ dɛn. Wi nɔ go ala una bigin de se, a, dɛn wan ya, dɛn nɔ bin dɔn ring dis na wi yes o. Naw wi dɔn ring am na una yes. Di infɔmeshɔn dɔn mit wi. Sitizin dɛn, na dɛn kɔmplen. Yɛs. Na sitizin dɛn kɔmplen se di checkpoint dɛn na ɔda tin. If di checkpoint dɛn bin meant fɔ protɛkt di pipul of dis kɔntri, dɛn i fɔ sav for its purpose. Yeah. Dɛn na da purpose de i fɔ rili, rili sav fɔ. Di checkpoint dɛn nɔ bad, bɔt lɛ i bi se na fɔ gi sefti ɛn mek shɔ se na fɔ chɛk ɛn no udat ɛn udat dɛn de waka at di tɛm we ɔda pipul dɛn de slip, ɛn wetin ɛn wetin dɛn de waka wit. Yɛs. Yɛs, yu no, Aminata, a 100% agri wit yu ɔn da say de we yu de tɔk so. Di polis dɛn rili, rili nid fɔ step up dɛn gem bikɔs di wan dɛn we dɛn de gi dɛn di wetin se, na dɛn bebe de kam tɔk naw. Na dɛn sɛf sɛf de tɔk. Na dɛn de ɛksplen. Lɛ una no se dɛn bak tendency de fɔ lɛ dɛn pul wan pan una wes dɛn na do. So bifo dat de apin, una mek shɔ se una du di kɔrɛkt tin. Una mek shɔ se wetin ɛn wetin na in na una duty, na in una de du. Una nɔ mek dɛn bɛn una, una nɔ mek natin. Way Papa Polis yu fɔ bɛn sɛf? Yɛs. Di ɔda tɛm sɔmbɔdi tɛl mi se na as a result of di salari we dɛn de pe dɛn. Agreed. Yɛs. Bɔt dan de nɔ sho se yu honest and committed to yu jɔb anyway. Yɛs. Bikɔs if na yu dɔn opt fɔ go bi a police officer, yu dɔn se yu want fɔ gi a public service. Yɛs. Yu nɔ fɔ dipɛnd ɔn brayb. At ɔl. Yu nɔ fɔ dipɛnd ɔn brayb. So mi, we pipul dɛn kin yuz dɛn tɔpik dɛn, o, na di pe we dɛn de gi dɛn, na in mek dɛnsɛf, yu no, Salon man, wi gɛt da seyin. A kin se nɔ. Yu gɛt ɔda chances fɔ explore other opportunities. But in the meantime, if yu dɔn chuz se na public service yu want fɔ du, du am di rayt we. Yeah. If na de Gɔd de blɛs yu, sote yu gɛt opportunity fɔ upgrade yusɛf into something else. Wi dɔn si pipul dɛn we stat na polis, bɔt dɛn ɛnd ɔp fɔ bi gud lɔya dɛn. Yɛs. Wi dɔn si pipul dɛn we stat as teachers, bɔt dɛn ɛnd ɔp fɔ bi gud medical doctors. Yeah. So in life, if yu committed and sincere and believe in the mantra of Gɔd in yon patikyula masi, yɛs, yu de bi careful of wetin yu de du. Indeed. Yu nɔ de go sidɔm fɔ destroy ɔda pipul dɛn yon comfort, dɛn yu de enrich yusɛf. I nɔ mek sɛns. Nɔ mek sɛns. Fɔ fos sɔmbɔdi fɔ brayb yu, yu dɔn discomfort di pɔsin. I dɔn apin wan nɛt na wan chɛkpɔynt wit mi ɛn wan polis. Oke. Yu dɔn ol wi. Wi dɔn se na dis, di man dɔn pruv ɔl wetin i fɔ pruv to am. A sidɔm na di kɛkɛ. Una de beg fɔ di man nɔmɔ, di man dɔn sho ɔltin. Bɔt dis, di man sɔpoz fɔ ɔndastand. Naw a se, wetin rili yu min? Yɛs. Wetin yu min di man sɔpoz fɔ ɔndastand? I se di man no. Lɛ wi lɛf dɛn nɔmɔ, di man no. Naw a se nɔ. Di man, yu dɔn aks am fɔ ɛvritin, di man dɔn gi yu. Way yu de se egen di man sɔpoz fɔ ɔndastand? Wetin na di nɛks ɔndastandin? Bra, fɔgɛt bɔt dis tɔk, dis, dat, dat. Na leta naw a tɛl am se, if na brayb yu de aks dis man fɔ, we dis man brayb yu bifo mi, mi a de go rayt bɔt yu. Yɛs. Na de tɛl di man se, una go. O, we yu dɔn si. Yɛ, na so i apin, rayt in frɔnt ɔf mi. A se, if na brayb yu wan aks dis man fɔ, afta we i dɔn sho yu ɔl in dɔkyumɛnt dɛn, a se, we i gi yu di brayb bifo mi, mi a de go rayt bɔt yu. Imajin. Na di tɛm i kɔl in kɔmpin biɛn, i se, e, da man we de insay da kɛkɛ, na jɔnalist ya. Lɛ wi lɛf da man, lɛ i go. I apin in frɔnt ɔf mi. Waw. Na a patikyula chɛkpɔynt. So yu si, ɛn wan chɛkpɔynt we dɛn nid fɔ pe atɛnshɔn to as wɛl, Lumley chɛkpɔynt na wan. Yɛs. Lumley polis steshɔn chɛkpɔynt. Bikɔs dɛn no se yanda naw na klos to di polis, dɛn de push yu te to sɔm pɔynt yu de fred, dɛn yu brayb dɛn. Yɛs. Bikɔs if yu nɔ du dan de, dɛn jɔs de sɛn yu fɔ go pak insay yanda. If the checkpoint is there to search and mek shɔ se pipul dɛn gɛt dɛn rikwayad dɔkyumɛnt dɛn we dɛn de waka at da patikyula tɛm, lɛ i apin da we de. Yɛ. So duya, Papa Polis, it's a fine thing, di chɛkpɔynt dɛn, wi nɔ se lɛ una kansul am o, bɔt lɛ i sav fɔ di rayt pɔpɔs. Pɔpɔs. Mek i sav fɔ di rayt pɔpɔs. Lɛ nɔbɔdi nɔ aras pɔsin ɔ yu go tray fɔ mek klem pan pɔsin bikɔs di pɔsin nɔ rili, rili fil se wetin yu de du na di rayt tin. Yɛ. Papa Polis. Papa Polis. Jɔs lɛk aw mi kɔlig de tɔk am so. Papa Polis, duya, wi de beg. Duya, na beg wi de beg. Una mek shɔ se una du una jɔb vɛri wɛl. Lɛ kɔmplen ɔ ɛni ɔda tin nɔ go kam lid to una sak. I bad. Una gɛt famili. Ɛn si una no naw, una gɛt familiz. Yɛs. Bikɔs bay di tɛm we di invɛstigeshɔn, lɛ ɔlman kɛri insɛf di we we i fɔ kɛri insɛf. Yɛ. Una na profɛshɔnal pipul dɛn. Una jɔs gɛt tu, tri pipul dɛn we dɔn go insay di polis, dɛn kam fayn in sheep clothing. Yɛs. Bɔt na wulf dɛn. Na dɛn de gi una bad nem. Yɛs. So unasɛf gɛt fɔ pe klos atɛnshɔn to di polis fɔ fish awt dɛn patikyula pipul dɛn ya we de gi bad nem to di polis. Yɛ. We are not saying gud polisman dɛn nɔ de o. Yu gɛt gud polisman dɛn we de tinap na dɛn chɛkpɔynt dɛn. Sɔm we dɔn aks yu se opin yu bak but, yu opin yu bak but, yu du yu sach, yu klarifay se yu gɛt yu rikwayad dɔkyumɛnt. Wans yu gɛt ɔl di dɔkyumɛnt dɛn, i de opin get fɔ yu, yu go. Yɛ. Bɔt yu gɛt di wan dɛn, dɛn de chok yu na kɔna. Dɛn de chok yu na kɔna, ɛn na dɛn wan dɛn de de mek pipul dɛn de fil se di chɛkpɔynt na drɛg pɔynt. Yɛs. So di tɔp rankin ɔf di polis gɛt fɔ ɔlso ste klosli fɔ invɛstiget ɛn fish awt dɛn bad polis we de gi una bad nem. Yɛs. Wi biliv se una de tray fɔ menten una krɛdibiliti. Bɔt yu du av bad wan dɛn we kam ɔnda da ship klodin, dɛn una tek dɛn na di polis. Afta we una dɔn tek dɛn naw, dɛn wan yuz di polis fɔ pwɛl di polis in karakta, ɛn dɛn dɛn bɛtɛ dɛnsɛf. So wi nɔ de tɔk dis tɔk fɔ lɛ una fil se na di wan ol polis wi de want fɔ print bad o. Yɛs. Bɔt na fɔ lɛ di polis sɛf no se dɛn fɔ pe atɛnshɔn to dɛn ɔfisas, especially those we kin de on duties na dɛn chɛkpɔynt dɛn ya. Fɔ mek shɔ se di pɔpɔs we una de put dɛn de fɔ, na in dɛn de de fɔ, ɛn nɔto fɔ aras pipul dɛn. Yɛ. So wi de go stret to di nɛks tɔpik, we na wi ilɛkshɔn ɔpdet, we na in wi kin ɔlwez ɛnd wit. So Aminata, wetin wi gɛt na di ilɛkshɔn ɔpdet? Yɛ, tide na di 30th of March 2023, ɛn wi gɛt 87 days to elections. Ɛn wi kin gi fambul dɛn spich, usay wi kin tɛl fambul dɛn fɔ mek dɛn tek rispɔnsibiliti ɔf dɛn akshɔn ɛn mek dɛn nɔ mek pɔlitishan ful dɛn, as na dɛn vot de put dɛn di pɔlitishan dɛn de. Ɛn mek dɛn aks kwɛstyɔn, pertinent questions we go bɛtɛ Mama Salon ɛn bring divɛlɔpmɛnt na dis kɔntri. Ɛn as wi de go dɔŋ to ilɛkshɔn, wi no se na wan gren tin go mek yu gɛt di rayt fɔ vot. Yɛ. Dat if yu bin rɛjista fɔ vot fɔ dis June 24 ilɛkshɔn we de kam. If yu nɔ kɔlɛkt yu votas ID yet, na di tɛm dis naw yu dɔn pripia yusɛf, yu dɔn put ɔl wetin fɔ put togɛda, bikɔs on the 7th of this month, yes, nɛks mɔnt, nɛks mɔnt, di mɔnt we de kam so, April, the 7th of April. Nɔ du am April 1st o. Yɛs. Lɛ pɔsin nɔ go tɛl yu se dɛn dɔn bigin. Dɛn dɔn bigin. Yɛs, bikɔs it's on Saturday. On Saturday. Yɛs. Nɔ du am on dis Saturday o. Lɛ dɛn nɔ tɛl yu se, bikɔs dat na big big April wetin? April Fool. Bɔt na on the 7th, dat go bi lɛk di nɛks Satide. Yɛs. Na in dɛn de stat fɔ distribyut ɔl di votas ID kad dɛn. In the sense, dɛn gɛt difrɛn de dɛn we dɛn de du am. Bɔt di rizin way wi de ɛmfasayz di fɔs de, bikɔs wi want fɔ lɛ pipul dɛn sho di intrɛst se dɛn rili want fɔ vot by coming out on the first day we na di 7th. Na in mek na wikɛnd. Yɛs. Na in mek na wikɛnd. Wi fɔ go, wi go gɛt wi votas ID. Na dat de go mek dat de, dat yu wan gren vot, dat tin we de mɔna yu naw, ɔ dat tin we yu gladi fɔ naw, if yu want fɔ mek i kɔntinyu, na onli we yu gɛt dat yu votas ID kad. Yeah. Dat tin we yu nɔ gladi fɔ naw, if yu nɔ want mek i kɔntinyu, na onli we yu gɛt yu votas ID kad, na in yu go ebul fɔ mek dat de apin. Dɛn as wi de go bay, wi di yut dɛn, wi di yɔŋ pipul dɛn, wi gɛt fɔ ɔndastand bɔku bɔku tin dɛn bɔt dis ilɛkshɔn. Di fɔs tin we wi nid fɔ ɔndastand bɔt dis ilɛkshɔn na dat ilɛkshɔn nɔto vayolɛns. At ɔl. Ilɛkshɔn nɔto tɛm fɔ lɛ yu go ɛn bil grɔj agens yu kɔmpin fɔ wan pɔlitishan bikɔs i kam gi yu smɔl kɔpɔ fɔ go fɛt, ɔ i kam gi yu rɔm fɔ lɛ yu drink ɛn go atak sɔmbɔdi in pasɔnaliti. Las las, mek a tɛl yu wetin go apin ya. If i kam pan kam, dɛn yu yon pikin dɛn, dɛn go de ovasi, dɛn de lan buk fɔ kam tek ova yu. Ɔ dɛn yon pikin dɛn go de na dɛn gud gud prayvet skul na dis kɔntri. Da de we dɛn de pul yu fɔ go rali, dɛn pikin dɛn go de na os. Yɛs. Da de we dɛn de tɛl yu fɔ go kɔs, dɛn nɔ go de ivin lisin sɛf. We yu de go Bamba Kayaka, dɛn gɛt dɛn lɔya de o, ɔ dɛn kɔl dɛn lɔya dɛn famili lɔya. Dɛn lɔya dɛn nɔ go go riprizɛnt yu. In fakt, dɛn nɔ go want lɛ pipul dɛn no sɛf se dɛn asoshiet wit yu sɛf. Yɛs. Na fɔ lɛ yu si aw pɔlitishan dɛn de. Yu wan de si pɔlitikal pati tek rispɔnsibiliti se na wi yut dɛn go kɔz da prɔblɛm? At ɔl. Dɛn nɔ de du am. Dɛn nɔ de du am. Dɛn de dinay se nɔto dɛn yut dɛn. That is to say, na fɔ lɛ yu no se we push kam pan shɔv, na yu de lɛf de. Yɛs. Na yu de lɛf de. If ɛva di pɔlitikal pati dɛn dɔn tek rispɔnsibiliti se, o yɛ, na wi yɔŋ pipul dɛn, bɔt wi jɔs tink se dɛn go out of the way, dɛn yu go no se we dɛn tin dɛn de apin, dɛn de kɔnsida wi. Bɔt fɔ sho yu se dɛn nɔ de kɔnsida wi, dɛn go dinay. Nɔto wi yut dɛn. Nɔto wi yut dɛn. Dɛn go dinay te. So bay di tɛm we yu go de sɔfa, if yu na yɔŋ man, yu dɔn bɔn yu yon pikin we yu sɔpoz fɔ de wok fɔ, yeah, lɛ yu yon pikin bɛtɛ fala am, lɛk aw sɔntɛm bɛtɛ nɔ fala yu, da pikin de go sɔfa bikɔs yu go de na jel. Yɛs. Ɛn yu gɛt ilɛktoral lɔ dɛn we yu nɔ fɔ go agens dyurin dɛn tɛm dɛn ya. As yɔŋ pipul dɛn, mek wi pe atɛnshɔn. Mek wi pe gret atɛnshɔn. In as much as wi de tɔk bɔt dis ID kad biznɛs ya, if yu go da de de na yu polin sɛnta, dɛn tɛl yu se yu fes nɔ kam, ɔ yu dis nɔ kam, dɛn gɛt modalities in place we go mek yu fes kam ɔ yu fes nɔ go kam. Yɛs. Bɔt if yu bin shɔ se yu go rɛjista ɛn yu gɛt ɔl di infɔmeshɔn we dɛn bin put awt ɔ we yu gi dɛn da de de, simpul. Mi, di las tɛm we a go, dɛn jɔs aks mi fɔ mi mama in nem, bikɔs a nɔ bin go wit di slip egen. Bikɔs of course, di slip we dɛn de gi to pipul dɛn, dɛnsɛf aware. Yeah. I go dɔn wep bay di tɛm we dɛn go de gi di ID kad. Indeed. Bɔt we dɛn aks mi fɔ mi mama in nem ɛn aks fɔ di distrikt we a bɔn, di moment we a gi dɛn, dɛn put am, ɔl mi infɔmeshɔn pɔp ɔp. Ɔ sɔntɛm dɛn de na yu fon nɔmba. Yɛs. As yu gi yu fon nɔmba, so lɛ wi ɔl fokɔs ɛn pe atɛnshɔn as yɔŋ pipul dɛn. We yu go na di polin, na di sɛnta, if yu gɛt smɔl dawt, nɔto tin fɔ bre ɔ bigin de mek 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 wan kayn we. Dis na tɛm dɛn we wi fɔ put wi at dɔŋ. Yɛs, sɔm man nɔ gladi. Yɛs, sɔm man gladi. Bɔt yu we nɔ gladi, nɔto we yu tinap ɔntɔp tebul, yu bigin de nak nak yu fut, na in go sho se yu nɔ gladi o. In fakt, di pɔsin we vɛks, i nɔ de tɔk bɔku. At ɔl. Di wan dɛn we rili vɛks, dɛn nɔ de tɔk bɔku. Bikɔs yu no se we yu tɔk sɔntin, i go kam wit prɔblɛm las las. Yɛs. So wi di yutman dɛn, lɛ wi pe atɛnshɔn. We dɛn pɔlitishan dɛn kam na yu kɔmyuniti, Aminata, wetin fɔ du? Na fɔ aks dɛn kwɛstyɔn. Thank you. Aks dɛn kwɛstyɔn. Mek dɛn sho yu wetin dɛn plan fɔ du fɔ yu kɔmyuniti. Yɛ. Wetin dɛn plan fɔ du we go bring divɛlɔpmɛnt kam to yu as a yut, we go bring divɛlɔpmɛnt kam to yu na yu kɔmyuniti. It's not so di tɛm we man dɛn fɔ bigin dat pɔlitiks de, wi fɔ de fa frɔm am naw as yɔŋ pipul dɛn. Yɛs. Wi fɔ pe atɛnshɔn, wi fɔ fokɔs. Bikɔs we di pɔlitishan dɔn yuz yu dɔn, ɛn una no aw dɛn de du am, ɛ? Naw wi de si dɛn, dɛn de chil, dɛn de wit wi, na wi ɛn dɛn. As dɛn gɛt di biznɛs so, dat Prado, di Prado we gɛt dat blak tinted glas, na in dɛn de bigin drayv wit na eria. Yɛs. We di pa de insay de sɛf, yu nɔ de si am. Di de we yu de si di glas dɔŋ, we yu aks di drayva, we di pa? Di pa travul, bɔt di pa go de na di bak sit, yu nɔ de si am. Yɛs. So yɔŋ man dɛn, lɛ wi nɔ fɔgɛt, duya, wi layf nɔ fɔ de pan bola bola. Wi fɔ tray fɔ bi resourceful. Yɛ. Mɔ wi tray fɔ bi resourceful na dis kɔntri. Lɛ wi nɔ put wi layf pan bola bola. Bikɔs na pan dat bola bola biznɛs de dɛn kin yuz wi. Bifo yu gi mi mɔni, yu sɛn mi fɔ go du di rɔng tin. Yɛs. Yutman, yutman. Lɛ a boro Mista Mamadu Jalloh, AKA DJ Bass in wɔd tide. Yɛ. Dis na conscious time, awareness age. Yɛs. Conscious time, awareness age. Yu gɛt fɔ no wetin yu de du. So fambul dɛm, na ya so tide wi go bring di kɔtin dɔŋ fɔ di program. Ɛn wi we dɔn de bring di program kam to una, mi yon nem na Amadu S. Bah. Ste wit wi as wi go kɔntinyu fɔ de bring dis program kam to una frɔm Mɔnde to Frayde, as tumara wi de bring kam di las edishɔn. Ɛn a de se tata and have a wonderful Thursday. So fambul dɛm, as mi kɔlig se, wi de bring di kɔtin dɔŋ. Ɛn una lɛ wi ste frɔm vayolɛns. Vayolɛns nɔ fayn. Ɛn mek wi lɔv one another. Dis Salon na wan Salon wi gɛt. Salon na wi yon. Ɛn na in nɔmɔ wi gɛt fɔ abop pan. Ɛn mi we de tɔk to una, mi yon nem na Aminata Koroma, de se tata. O, yu kuk jɔlɔf rɛs, yu nɔ gi mi de. Yu kuk big fufu egen, yu nɔ gi yu mɔdɛn-in-lɔ de.